I don't like you beside, no like you. I don't want to. I don't want to marry you. Nothing like that. I don't want to marry you. Na by force? You go marry me. No be by force. Wait, she talk another thing. Which one be agreement? Agreement of what? I don't want to marry you. Na that your mouth sef. Hello, people. It's your boy Skit Rock Comedy, aka the next governor. Omo, today we don enter street to come do that thing wey we sabi do best. Omo, today matter. Today matter. Na only for film I don see am. Yes, I don hear am for ear o, but I never witness am until this my guy here call me for phone, tell me this matter. Omo, I wan cry. Yeah? How you go cultivate, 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 e come reach harvest time. Hey, another person go come harvest wetin he cultivate, wetin he plant for the farm. My brother, is it possible? See, you know say I dey speak in parable. I dey speak in parable. You know, make e no be like say na me dey tell una this story. I go like make una stay tuned. Make we go meet this my guy wey bring this story to me, so that he go narrate am give una the way wey he narrate am give me. Without wasting anybody's time, let's go there. Okay, good afternoon. My brother, good afternoon. How you dey now? I dey fine o. Okay, wetin be your name? My name na Ejike. Ejike. Okay, Ejike, abeg, eh, this matter wey you tell me for phone, wey make me invite you and your girlfriend come here, eh? Abeg, see camera, the world is watching. I go like make you narrate am exactly the way wey you take narrate am give me to them, so that they go hear am from the horse's mouth. Okay. Thank you, Baba. Okay. You know say na me call you for phone. Yes. Say I wan meet you. Yes. Na because of this my girlfriend o. Okay. You understand? Okay. I know am from secondary school. Okay. The time wey she dey SS3. Okay. You understand? All right. From there we come dey parole. Okay. Along the line now, she come write JAMB. Okay. From that secondary school, now I begin to sponsor her o. Come dey help her, dey pay small, small this thing. Okay. You understand? When she wan enter school, she come tell me say the parents no come dey okay again. Say money no dey. Okay. She wan quit. I tell am say no, say she no go quit. Okay. Say so far say we go stay together as husband and wife at the end of the day. Say I fit just enter. You understand? Carry the entire burden. Since say money dey, I fit just do am. You understand? As something wey I dey do for my future now. Okay. So we come agree o. You understand? I come even carry am go meet the parents o. Tell them say this is my intention. No be say I wan come spoil their daughter. You understand? This one be say I like am. And as she wan go school and I get the money, make I just train am. You understand? So that after, when she dey graduate, we go go meet the parents now, do what we suppose do. Unto say marriage things now. So now we come do the thing finish now. She don reach her final year now. I come dey tell am say as she don reach final year now, make we go meet the parents now, make we finalize the entire thing so that as she dey graduate, make we dey do both trad and wedding. Okay. And then she come dey tell me wetin I no understand. Say she no wan dey interested for the matter again. Say she no wan stay with me again. So the thing just dey, I don't understand. The thing just tire me, like I was, Mad. It confuse me. Okay. You understand? Okay, Baba. If I understand you very well, you say you train this girl from SS3 From SS3. to university level, wey she dey final year now. Yes. Then you go meet, but before then, say una have an agreement, say as you dey train am from school. We talk am, we talk am. I carry am go meet parents, say, Okay. See my intention, no be say I wan come spoil their daughter. I wan marry am. And she gree. And she gree. And wetin the parents talk too? The parents say no problem. Say so, they no get money to go carry am go higher institution. Say once we don settle, say we go stay together. Together. No problem. Make we go. Okay, make we continue. Make we continue. Okay, no problem. People, una don hear wetin Ejike talk. Ejike talk say he meet Somto when she dey SS3. Na from that SS3 they begin parole. From along the line, him fall in love with Somto. In fact, they two fall in love. So him, they now have agreement say him go train Somto in school. So after which, him will marry Somto. Somto agree, and Somto parents say as long as say Somto agree to marry him like that, say there is no problem. Say dem no get money to train Somto for school after the SS3. So no problem. Make e no be like say we dey judge this matter from one person's mouth. I go like make we meet Somto now so that she go tell us her own side of the story. All right, good afternoon, Somto. Good afternoon. How are you doing? I'm fine, and you? I'm okay. Somto, abeg, who is this person to you? He's my boyfriend. He's your boyfriend? Yes. Okay, Baba, abeg, come a little bit closer. Because, okay. Okay, he's your boyfriend. Yes. Okay, this thing wey him talk now, na so e be, abi e get wetin him no add wey you wan talk about, abeg? He talk true. Him talk true. Okay, him talk true. The truth wey him talk say be say him train you from SS3 to this your final year level in school. And now him wan SS3 o. Okay. Ha. Okay, now he wan marry you now. He come tell am say you no dey interested to marry am. Why? Nothing, because I don't want to marry him. You see? You see say this girl dey mad. I don't want to marry him. Which one be say no more? I don't want to marry him. I don't even understand. Like, wait, calm down. Like, you no wan marry me. I don't want to marry I don't understand. Calm down. No be wait, calm down. We no get agreement. Calm down. I no marry I dey calm down, no, Baba. You know say na because of you. I know. Na because of you. Just calm down. Calm down. Wait. I dey calm down. Wait, I dey come. To marry you. I dey come. Wait. Wait, make If I hear that thing from your mouth again, I will you. I understand. Calm down, Baba. I understand how you feel. Just calm down, abeg. No problem. Abeg. I dey, I dey with you. I dey with you. Okay. See, Sonto, people, shebi una dey see wetin dey happen. Sonto, abeg. I no blame you now. Abeg. Wetin make you no wan marry him again? Shebi you love him before, abi? I did. You did. Okay. Wetin make you no wan marry am now? Wetin be the problem? Nothing, just that I don't want to marry him. Na madness na im dey worry you. Na that mouth wey dey take dey talk that thing, I go. Ejai. You say what? Ejai, Ejai, calm down. Ejai, calm down. You know say na you, Baba. This thing no even dey vex me. This thing dey vex me well well. As I dey boil inside o. Wait, be a man. Just calm down. Control yourself. No problem now. You know say, see, e dey for camera. The world dey watch you. No problem. Just calm down. Abeg. I understand how you feel. We all understand how you feel, but just calm down. Sonto, abeg. This guy train you from school. Una get agreement before una start all this thing. Why are you going out of the agreement now wey una get? Eh? Why? If na say e dey in him shoe, will you be happy? Say him dey do you this kind thing, will you be happy? I don't have anything to say. The thing that I have to say is that I don't want to marry him. Is it by force to marry someone? Na madness na im dey worry you. No be madness dey worry me. No be madness dey worry me. The time wey I dey pay your school fees, you no know say I no be your type. No be help you dey help me. Which one be say? Wait, wait, calm down. Something wey we talk, this thing dey vex me. Which one be say? See, this one no be help. This one no be help. Una get agreement, Sonto. Una get agreement. Just come to the camera so that you no go comot for camera. See, una get agreement. This one no be help. I carry am go meet parents. Yes. No be say only two of us. Yes. Even the parents dey involved. Dey involved. Okay, as this matter dey happen, this thing wey dey happen, as she say she no wan marry you, you don talk to the parents? I don go meet them now. Wetin they talk? They say they go talk to am, they go talk to am. All this, since how many months now they dey talk to am, they go talk to am. Nothing dey come out. No, nothing, nothing like, I no understand. Okay, okay. People, shebi una see wetin dey happen. Baba Ejaike, abeg, I go like make you give us like 2 minutes. I wan talk to Sonto. If na that one, I fit do am now. Abeg, just calm down. Forced to marry. Abeg, comot follow jare. Abeg, Sonto, calm down, calm down. This thing no be girigiri, no be girigiri, no be fight they go use sort am. Just calm down. Abeg, I wan ask you, tell me the truth. Tell me the truth. Wetin make you no wan marry this guy again? Wetin happen after everything wey he don do for you? Why you no wan marry am again? I don't want to marry him because I have already found someone that I loved. He's not my class. He's not my type. He's not like, he's too, ah, I cannot marry him. Wait, calm down. I can't. I cannot marry him. People, shebi una see wetin dey happen now. The truth don dey come out small small. One, he's not educated sef. He wants me to spend the rest after my whole how many years in university, and he wants me to marry him for what? Calm down. I can't. Calm down. But say, shebi you know say na him train you. If na even say no train you now, this school wey you dey boast of, e no go gam. Shebi you know. I know now, but na help na him offer me. Person no go fit help person. Tonto, na lie. No be help him help you. Na lie. Abeg, no dey tell me that kind thing. Person fit help person. I don't want is that I don't want. Person fit help person, yes, I understand, but wait, I wan advise you. Person fit help person, I understand say person fit help person, but this one, una get agreement say once him train you from school, on your graduation, una go marry, become husband and wife. I don't want again now. I don't want again. Marriage na by force? I say I don't want again. Ha. Okay, what do you want him to do now? Let him go. I will pay him off his bills. You pay him off his bill? Yes, my boyfriend will do that. Your boyfriend will do that? Yes, I don't want again, please. Okay. People should not disturbing me again. Okay, no problem. I don hear. Shebi, but if I may advise you, Tonto, this thing wey you dey talk now, this thing wey you do now no good. Eh? I dey advise you as my own sister. This thing wey you do now. Oga, you no go fit advise me. No be your matter, na my own matter. No, you no fit advise me. So leave me, make I do my life the way I want it. Okay, I should I don't need your help, please. Oh, yeah, no problem. I don't know why he went to go and invite you in this place. Oh, yeah, no problem. Baba Jack, abeg, come, come, come. This one be like say e don dey pass as e wan be. People, shebi una see wetin dey happen. Ejaik, there is no need of prolonging this issue or hiding anything from you. Okay. Somto here tell me say he no wan marry you because e get another person wey she dey love. She get another man wey she wan settle down with. That one na, you want me make I take that one? Abeg, wait. Who she dey yarn that kind thing? Wait. She no like me. The time wey I dey try for school. Wait. She say where that guy dey? I no like you be say I no like you. I no want to. I don't want to marry you. No, nothing like that. I don't want to marry you. You go marry me. By force. You go marry me. No be by force. Wait, she talk another thing. Which one be agreement? Agreement of what? I don't want to marry you. Na that your mouth sef now. Wait, calm down. Just try am now. Just try am now. Baba, Baba, this thing don dey too much for me o. Just try am now. I just dey calm myself because say we dey camera. This thing don dey too much for my body o. See, see, I dey tell you. Okay, she talk say, if you no mind, she say, she say na me dey do nonsense. I'm tired. You don get mouth, you don get mouth talk now. Wait, calm down, calm down. I'm tired. Calm down, calm down. Somto talk say if you no mind, say her new boyfriend wan pay you all the whole money. That one cannot, it cannot happen. E no go happen. Then you stay on your own now. Then you stay on your own. That marriage no go, e no go hold now. Make we see as e go hold now. E no go hold. Will you stop me? Even if you train me school, what is your problem? Baba, you know say na me invite you for this. Even if you train me school, what is your problem? No problem. Make we just see, you said the marriage go hold now. It will hold. Make we see how the thing go. Try me, you will see me this Enugu. As e go happen. Just try me. No problem now. Just try me. You no go marry that guy. I will marry him. After I will pay you back. I go. Bet me I will pay you back. I go settle your matter. You will settle my matter. I swear I go settle your matter. You, I go settle your matter. Calm down, calm down. Even that guy. Try me. Both of you, I go settle una matter. I will settle your matter too. No, Baba. Ejai. I'm tired of this nonsense. I don't know why he invited you here. You calm down. You calm down first. Why you dey rake now? Why I'm tired though. I cannot stand this name. Wait, wait. Tell him to come and collect his money because I'm tired. I don't want to marry him again. Oya, calm down, calm down. See, your voice just dey raise. One, na you dey at fault. E dey raise voice. This thing, e go just dey find way wey e go take pet this guy. Whether he go gree for wetin he dey talk. For what? E just dey. For what? Why will I pet him? Why will I pet him when I'm ready to pay his bills? How much do you spend on me? Will you put interest in that bills? If you want, I can do it. My boyfriend is capable of everything. Wait, your boyfriend is capable. Wait, now you know your boyfriend is capable of everything. Yeah? Where was that your boyfriend? Where were him when this guy started training you in school? He trained me in school. Why can't he train his own? He's not. Wait, wait, calm. Wait, listen to me. Listen to me. Yeah? I hate this nonsense. Wait, make I tell you true. Yeah? I wan tell you my final talk on this very matter. Sonto, you say you get new boyfriend wey you love, wey you wan settle down with. One be say, where this guy dey when Ejike dey train you for school, dey suffer, dey pay your bills, dey pay, dey settle, dey give your mumsy dem money, your daddy dem, dey take care of them. Where him dey? Na now wey be say person don train you finish for school, you don become somebody now. The person wan come hijack you from Ejike. Somto, e no good. You need to think twice. If you ask me, I will tell you. Oga, let me just tell you, you don't have to advise me on my life, on how to live on my life. Shey you understand? So I don't have to advise you. You don't have the right. He's the one that brought you here. Yes, he brought me here. And you are here to make peace. Yeah. I don't want that peace. Please, you guys should leave me alone. I'm tired and sick of all these things. We should leave you alone. Yes, you guys should leave me alone, please. Okay, no problem. Thank you very much. People, shebi una don see wetin happen. Una don see wetin happen. Sonto, if una leave am, him go beat me. E better as e take use her hand waka go. But my own be say, wetin Tonto do no good. I cannot train somebody in school finish, e come reach when we go marry, she go tell me say she no dey interested. If I dey talk, she go talk say her new boyfriend go pay me the money, go balance me. E no dey happen anywhere. Na this thing dey make person kpai person. Na it's this very matter, eh? Na this thing dey make person wound person. But abeg, I wan beg una, eh? Wetin una feel about this very issue? Wetin this matter now? Wetin you gats to talk about this very matter? Please go to the comment section, eh? Tell me wetin you feel about this very matter. Who is wrong and who is right? Eh? Is Sonto right? Sonto get any reason to wake up as she wake up now? Dey talk say no wan marry this guy. She dey alright? Is she right? Please go to the comment section and tell me what you feel about this video, and don't forget to share.